Shalom shalom, abari kure n'abari hafi, abankurikiranye mwese aho muri hose, amahoro ya Kristo aganze imitima yanyu. Uyu ni wa mwanya muto cyane Imana yatugabiye wo kuvyukira imbere yayo, tukayishimira, noneho tukayiragiza, tukayereka ibyacu n'abacu, tukayiregiza ibiri imbere, tukayisaba ngo itube hafi muri byose. Yesu nashimwe. Nkuko rero tumenyereye tubigenza, tugiye kwifashisha umurongo w'ijambo ry'Imana kugira ngo dusenge Imana. Imigani ibice 10 ku murongo wa 3 haravuga ngo Uhoraho ntazokundira umushaha w'umugororotsi kugira inzara, ariko akaruru k'abanyabyaha azogasunikira hirya. Yesu nashimwe. Iri jambo rirumvikana bene. Nukuvuga ngo Uhoraho ari ku ruhande, ari kuri side y'abakiranutsi, ari kuri side y'umugororotsi. Nukuvuga ngo niba umugororotsi atakambye, nukuvuga Imana ndireka ko umuntu agwisari, umuntu w'Imana imuba hafi cyane, itega ugutwi ugusenga kwiwe, igaca yentervene. Yesu nashimwe. Ngo ariko akaruru k'abanyabyaha igasunikira hirya. Beneda, umunyabyaha ni inde? Mwe bamwibaza ngo umunyabyaha ngo n'umuntu atazi Imana, bari abantu batazi Imana. Umunyabyaha n'umuntu akora ibyaha wese. Naho wowe waramenye Imana ugakora ibyaha ntuvyihana, ukabihoramwo bikakugira imbata, bikakugira esclave, bikagira umucakara wabyo, uri umunyabyaha nyine. Naho umuntu kuvuga ngo nimba wakoze icaha kirandura kugira ngo ushobore guhamagara Imana yumve. Buri cyane obstacle ndababwira ikintu kimwe, nukuvuga ngo Satani kugira ngo atandukanye umuntu n'Imana, nta kindi kintu kimwe akora kugira ngo agushikire neza, arafata akagukoresha urwa reka ndababwire. Erega hari abantu rero dusuze estime ibyaha, ukumva hari ibyaha warenganye utokora wewe, ukumva hari ibyo utotinyuka, ariko nyene ibyo suze estime ni ibyaha ivyo. Nukuvuga ngo ikintu ugomba gukora ni iki? Kuko turi mwisi duhora mu ntambara, kandi Bibiliya iratubwira ngo bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana, nta wera nk'Uhoraho. Yesu nashimwe. Niyo mpamvu iyo utrebishije gatoya, iyo uguye mu caha urabimenyereka. Uri umuntu w'Imana urabimenya cyane. Umutima wawe nuguha amahoro ni segonda rimwe, ugomba guca ucihana ukakirandura. Ego icaha ukacihana pe, kandi ubundi umuti w'icaha ni ukucatura. Iyo utacatuye kiguma gikanuye. Iyo watuye icaha kica kifudika, Satani nasa kuzara kikwibutsa, ariko iyo wahagurutse bijya bahaguruka ukakigumana mu mutima wawe, kiguma kidodora. Urafuka amanguye guseka zona ruraje guitambitsa imbere yawe, kumva n'isoni. Ukiri umuntu w'Imana ukumva n'isoni zo kuvugana n'Imana, ukumva isoni zo guhamagara Imana. Nukuvuga ngo rero iyo ugiye gusenga Imana, uri umugororotsi, Imana ntiyemera kuhogora. Oya kweli. Nukuvuga ngo ijambo ry'Imana ritubwiye ngo iki? Ritubwiye ngo ariko akaruru k'abanyabyaha izogasunikira kure. Akaruru rero mwibaza ngo nakaruru kajye ko kuvuza induru. Reka. No umunyabyaha aje ngaho ngo agiye gusenga Imana, ariko arayisaba Imana yo mwijuru ntabare biki? Uri umunyabyaha, Imana yumva arakaruru. Imana yumva uri kuvuza induru, nta kintu yumva, kandi igasunikira kure. Nukuvuga ngo Imana iyo Satani yatambitse ibyaha hagati yawe n'Imana, Imana ntikumva mwene dada. Senga Imana ihana ibyo byaha. Icaha ni kibi cyane. Icaha ndabwiza ukuri, Imana yoduhishurira ampleur y'ububi bw'icaha. Nta muntu ushobora gukina n'icaha bene dada. Ndababwije ukuri, Imana yoduhishurira ampleur y'icaha. Nta muntu ushobora kuzarakina n'icaha. Yesu nadufashe cyane. Nukuvuga ngo beneda, umuntu wese aharanire kuba umugororotsi imbere y'Imana. Nivyoroshe. Tora tugwana, tukiri muri iyi si dufashe igihe mu ntambara. Ega ntitwashitse. Nuvuga ngo urumva rero ngo jenga anye, ngo jenda umukristo, ngo jengo ndakora amazi ngo ndondera Imana, ngo none ngo Imana yarampaye mwemera ngo nashitse. Umenye neza ko intambara rero zitanguye rero. Ugwane, Satani aguma ashaka kugukubita hasi uko biri kose, ntagutinya, kuko na Yesu Kristo yaramutinyutse kandi ari Imana. Bene data, nico gituma rero tugomba guhagarara amagabo, tukihana ibyaha, tukarandura ikintu cyose cyotuma Imana yumva amasengesho yacu nk'akaruru. Yesu nadufashe cyane. Reka dusenge.
mwami Imana data wa twese uri mwijuru, twongeye kugushima turagukengurukiye, wagize neza kutuvyutsa amahoro. Mana uri Imana ugira neza, ndakwinginze mwagazi w'intama w'Imana Yesu Kristo, waraje urabambwa ku musaraba kugira ngo ducungurwe, uramena amaraso, ayo maraso yawe niyo atweza ibyaha. Yesu, hari abantu hano bariko baranyumviriza, bariko bagusaba imbabazi, bakoze ibyaha. Mwami Imana data wa twese uri mwijuru, icambe dusaba n'amaraso ya Yesu Kristo atweze umwe wese. Mana atweze. Indirimbo uririmbyi niwe yaririmbye neza ngo uhoraho umucamanza, wambonye ko amaraso ngo ntancire urubanza rubi, ngo arikanye tumukiranutse. Uhoraho Mana data wa twese uri mwijuru, ngwino Mana twezesha amaraso ya Yesu Kristo, maze uce urukubana natwe mu mitima yacu. Ngwino ugabuganze Yesu, hanyuma uce utega ugutwi. Haleluya. Umviriza ico tukubwira Mana yacu. None Yesu, tuje imbere yawe, turagushima cyane, wagize neza kutwongera umunsi wo kubaho. Mana yo mwijuru, wagize neza. Turagushima ku byo duha byinshi, turagushima ku byo duha ibyo tubona n'ibyo tutabona, ega hari ibyo duha ntitubibone. Yesu Kristo, uburinzi bwawe uduha, ugategura imitego umwe Satani aba yateze ntitubibone, ibyo ntitubizi ariko birahari, kandi turabigushimiye, turabigukengurukiye. Hari byabaye mwijoro dusinziriye, hari abadutera dusinziriye Mana, batubarungitswe no mugwaniza Satani ukabirukana ntitunabimenye, ariko data byose turabikoranije hamwe, tudugije ikimazi cyo gukenguruka. None Mana data twese uri mwijuru, nkuko twama tubigenza data, tukweretse uyu munsi. Yesu ngwino ugume hagati ya muri twebwe, mwe muyera, ngwino ugendane natwe, ngwino twibira amabanga, ngwino ugumane natwe, twigishe ibyo kwirinda icaha, twigishe mwami Yesu ko tukwiye kugenda muri runo rugendo. Ikishije byose mwami wacu Yesu Kristo, uzuduha ubugingo budashira. Mwami ndasenga abantu bafise ibibazo bitandukanye binabiriya, ibyo bakwereka, ibyo bagusaba. Mana yo mwijuru bagire neza, wibuke imfuvyi n'abapfakazi, abatagira shinge na rugero Mana, abafise inzara, abafise ikibazo gikomeye cyane. Yesu Kristo, muri buno bugingo bwo muri iyi si, ndakwinginze Mana, bagenderere, ubagirire neza, ubahe umugisha wawe. Mwami Yesu, ubahe ico kwambara n'ico kurya. Ndasenga abantu bose Mana batagira shinge na rugero, ubagirire neza Mana, nkuko ubuntu bwawe buri, ubahe ico kurya n'ico kwambara. Ndasenga abantu bafise ibibazo bitandukanye, abantu bagutakambira ngo batabare ijoro n'umutaga Mwami. Uyu munsi wo kwemererwamo n'Imana, uyu munsi wo kwibukwamo, uzobukoze data. Uri Imana ugira neza, uzi ibidukwiye ukabiduhera n'imbabazi, byose birabukushaka. Ni mu izina ryawe ugera Yesu Kristo umwami wacu ndabisavyemo, amina.